Яш-кӗрӗме аталанма Чӑваш Енре пӗтӗм майсем пур. Республикӑра ҫамрӑксен малашлӑхӗ ҫук тени тӗрӗс мар. Ку халапа шкул саккинченех пӑрахӑҫламалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Каҫал тӑрӑхӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май. Комсомольски салинче республика ертӳҫи иккӗмӗш шкула ҫитсе килчӗ. Пӗлӳ ҫуртне иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчех ҫӗкленӗ. Шкул ҫамрӑк пулин те вӑл юхӑннисен шутӗнче. Ҫуртӑн 51 проценчӗ кивелнӗ. Халӗ кунта 500 ытла ача ӑс пухать. Вӗсем пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренеҫҫӗ. Шкулпа ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсем ҫурта хӑпартнипе пӗрлех пуҫланнӑ. Шкула 2994 ҫулта йӗркене, пӗтӗм йӗркене пӑхӑнса туман пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн 1995 ҫултах пӗр енчи стена пирӗн ишӗлсе анчӗ. Авариллӗ классенче ачасене хальхи вӑхӑтра урӑх классене куҫарнӑ. Ҫапах та шкулта ремонт, хальхи вӑхӑтра шкула юсав е ҫӗнӗ шкул тӑвас ыйту тӑрать. Чӑнах та, ыйту ҫивӗч. Шкула тӗплӗ юсамалла е ҫӗннине ҫӗклемелле пурпӗрех проект кирлӗ. Ӑна хатӗрлеме тахҫанах панӑ, анчах яваплӑ пӗрлешӳ ӗҫе вӗҫне-хӗрне ҫитереймен. Паянхи куна проекта тепӗр пӗрлешӳ хатӗрлет. Ӑна ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗччен туса пӗтермелле. Вара тин каҫалсем тӗплӗ юсав программине хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак программа ӗҫленӗ чухне унпа усӑ курса юлмалла. Ачасене вӗренме шкулта пӗтӗм майсем туса памалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Проекта хатӗрлесе ҫитермеллине палӑртрӗ вӑл. Республика ертӳҫи Кӗҫӗн Каҫал тата Хырхӗрри ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемпе те тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех ыран каласа парӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.